สวัสดีค่ะเรามาเริ่มนั่งสมาธิกันค่ะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. เปิดมือสองข้างไว้บนตักค่ะ มองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของท่านสีมาตาจีค่ะ นั่งหลังตรงแต่ว่าผ่อนคลายค่ะ Open both hands on the lap. Look at Shimataji forehead at her red dot. Keep our backbone straight and relax. ไม่ต้องคิดนะคะสบายๆแล้วก็สังเกตบนสหัสราราค่ะ Let us observe at the top of our head. Immediately we can feel Mother Kundalini respond rising up. เราจะสัมผัสได้ค่ะอย่างละเอียดว่าคุณแม่กุนดารินีตอบสนองแล้วก็เคลื่อนขึ้นค่ะยกพลังและทำบันดันค่ะ hand has to be put in front like that, and the right hand is to be turned in a clockwise manner. Let's do it. Like that. You start moving it up. Take it up like this. Take it up. Push back your head and loosen your shoulders and give it a twist. Now you tighten them. One. You'll see the result just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, with another time. Now the third one has to be 3 times you have to tighten. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. 1,
2, and 3. Like this, and give a kind of a protection to your aura. Now 1, this one protection to the 7 centers of 7. Then 2, then again the 3, then the 4, then the 5, all the centers, then to the 6, and then to the 7. สังเกต vibration ที่เพิ่มขึ้นนะคะในตัวของเราและที่มือของเราค่ะตอนนี้เราค่อยๆหลับตาลงค่ะ Let's just close our eyes สองมือวางบนพระแม่ธรณีค่ะ Both hand on Mother Earth ตั้งสติและเชื่อมต่อกับพระแม่ธรณี Let us feel Mother Earth แม่พระแม่ธรณีลูกขอขมาที่ใช้เท้าสัมผัสท่านตั้งแต่เช้าจดเย็นขอท่านได้โปรดมอบความสมดุลดูดซับความไม่สมดุลต่างๆในกายหยาบกายละเอียดและมอบคุณสมบัติความหนักแน่นมั่นคงความรักและการให้อภัยให้แก่ข้าพเจ้า Mother, please forgive me that I touch you with my feet. Please balance me and bless me with all of your qualities. สังเกตการทำงานของพระแม่ธรณีกับกายละเอียดของเรา โดยไม่ต้องคิดสองมือหงายลงขึ้นบนตักค่ะ We open both hands on the lap ตั้งสติที่จักระที่หนึ่งค่ะ We put attention on Muladhara ขอสีคเนชาได้โปรดตื่นขึ้นปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้าและค้ำจุนคุณแม่กุณดาลินีให้ตื่นขึ้นอย่างมั่นคง Sikanesha, please awaken within me, protect me, and support Mother Kundalini. มือขวาวางที่นาบีนะคะสะดือค่ะ
right hand on our central navi คุณแม่ได้โปรดมอบความสมดุลความสงบและพึงพอใจให้แก่ข้าพเจ้า Mother please give me the pure desire peace satisfaction ธรรมะแล้วมือขวาวางที่หัวใจกลางค่ะ right hand on our central heart เดี๋ยวเราจะชำระล้างหัวใจกลางนะคะคุณแม่ภายใต้การคุ้มครองของท่านลูกไม่กลัวสิ่งใดทั้งสิ้น Mother under your protection I fear nothing you are the mother of the universe ท่านคือพระแม่แห่งจักรวาลลูกไม่กลัวสิ่งใดทั้งสิ้นจากนั้นเปลี่ยนเป็นวางมือซ้ายบนหัวใจมือขวายื่นไปที่คุณแม่นะคะแล้วก็พูดตามที่คุณแม่นำให้อธิษฐานค่ะ This is open right hand to mother and left hand on our central heart and follow Shrimataji guidance. You hold your breath 3 times and think in your heart that I am the mother of the universe. That's all. This has to be corrected. There's a problem there, that's why. Unless you correct this problem, attention, not only the attention, but even Kundalini goes there. So you have to correct that thing, which I noticed yesterday. You have a centered heart. But you have come to Sahaja Yoga now, I mean, few days back, it will get corrected in no time. Right? You have to put your right hand towards the photograph, left hand here. And you have to hold your breath. All of you can do it. Hold your breath. And say Jagdamba, Jagdamba, Jagdamba. Now you are holding the breath. So how can you say? You have to think. Now leave it. Again hold it once more. Put your left hand, right hand towards me. Good. Now leave it. Again hold it. Now leave it. All right? That's one. May God bless. สัมผัสการเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงที่หัวใจของเราค่ะ
เราจะสังเกตได้ว่าคุณแม่คุณดารณีเคลื่อนขึ้นได้มากขึ้นค่ะ Let us feel our central heart and Mother Kundalini rising up more and more. ซ้ายวางกลับลงบนตักค่ะ left hand back on the lap right palm on our forehead bend our head down วางฝ่ามือขวาแนบที่หน้าผากค่ะก้มศีรษะลงค่ะคุณแม่ลูกให้อภัยทุกคนรวมทั้งตนเอง Mother I forgive everyone including myself มือขวาวางกลับลงบนตัก right hand back on the lap สังเกตบนสหัสราระ Let us observe at the top of our head คุณแม่ได้โปรดมอบสมาธิอันปราศจากความคิดและปราศจากความลังเลสงสัยให้แก่ข้าพเจ้า Mother please give me thoughtless and doubtless awareness อยู่ในสมาธิสักครู่
ตั้งสติบนศาสราระค่ะฟังคำสอนจากคุณแม่นะคะ Let us listen to Shimataji teaching. You can't imagine how a mother who has so many beautiful children sees them in such joyous mood with their families, their children nicely settled down. It's very satisfying to see you all so much in joy and complete oneness with the divine. One has to realize only one thing, that though you are many, still compared to the population of this world, we are very few who really know the true knowledge, the real knowledge. You are the people who are knowledgeable, no doubt, but also knowledge which is not being adorned with truth, or which is not the true knowledge, has no meaning. All that vanishes into thin air because it is artificial. By your Kundalini awakening, you all have achieved that state where we can say, you know what is the real knowledge is. But think of the people who do not know what knowledge is. We take, for example, we say that our knowledge is nothing but love. But one should understand the discrimination. The knowledge that is love within you is just emitting out from your being. You don't have to assert, you don't have to think, you don't have to read some sort of poetry or go into some romantic mood. It's just pure love which emits, and this is the knowledge also. How you have to relate it is this way. The knowledge that you have about yourself is evident, is absolutely expressed on your fingertips, and about others also. You know about others and about yourself. This is the greatest subtle knowledge you have. No one knows like that. Apart from you people, no one knows about themselves or about others. So this knowledge that has come to you, which is extremely subtle, extremely secretive, absolutely secret. If you know about somebody, you know. Others do not know that you know about them. And so this knowledge that you have got is nothing but love. It's very difficult to make knowledge and love put together, because our idea of knowledge is very different. What we read from the books, how can you love from the books? What love means, our attachments. To us, in ignorance, we get attached to people, to children, to family, to things. By getting attachment, it is proved that we do not have the knowledge. If you have the knowledge, then all attachments should just drop out and you should become a global personality, a drop in the ocean. For example, we are attached to many things, like we are attached to our family. Something happens in the family, we get very disturbed. We can't bear it. If anything happens to our children, we think horrible, it's just the whole world is falling on you. Then from family you move on, you are attached to your friends, to your neighbors, you are also attached to your country. Attachment to your country is also not knowledge. Once you are a realized soul, you just start seeing your country clearly. What wrong it has got.
what ignorance it has got, in what darkness it exists, and in what way it is quarreling, fighting for rights and things. But with the knowledge that you have within yourself, you see it so clearly what is the problem of your country. Then you try to improve that through your love. Means the power of your knowledge is love. If you have all the knowledge within you, and if you are just sitting at home and meditating, it is no meaning. What you have to go is to go about, tell people. You have to meet other people, your friends, your family, your knowledge. If you cannot go do that, then your knowledge is not with love. It's such a connection between the two. You feel like telling everybody that you've got your realization. You feel like telling everyone that you are a realized soul. But in that you feel that you are expressing your ego. All right? By some other way, some other methods, you can express to them that you have the true knowledge. When you have the false knowledge, you can get ego. You can think that I know so much, I know about this, I know the color of the carpets, all the shades, everything. Any stupid thing, if you know, you think that you are very great. That's the sign of stupidity in your head also, that you think this is very great to know. Now we have discovered that through all kinds of acquiring knowledge in the whole world, what we have achieved? Nothing. There are wars going on. There's all kinds of destructions coming in. I saw in the television this George, it's a whirlwind which is going round and is killing so many people, is destroying so many people without understanding what he is doing. But he's there and he's acting very well. So, is it that he doesn't understand? Or is it that he understands and that he's doing something just to correct people? This also we should have full idea. Like yesterday, when I came here, it was raining heavily. And then I sat down and suddenly stopped. Stopped till the whole program was over. Till I spoke, it was not working. But suddenly when you started clapping, also it started clapping. That's what it was. So even the nature knows who you are. But you must know the nature. This is the point. Nature will act according to what your level of spirituality is. Surprisingly, I always felt that there cannot be levels of spirituality. I felt that once you get realization, you are there. But later on discovered I was wrong. It is not so. Even after getting realization, I found people had so many obstructions in rising. There were so many temptations which were keeping them down. So one had to work out on different chakras, different nadis, somehow or other to make you perfect. Because the perfection within only will give you the authority to use this knowledge. There are, as I told you, two ways of doing it. The other day I told you that you should not react. It's human nature to react. It's absolutely human. But if you have to become superhuman, you should not react. By not reacting, you will grow. Definitely you will grow. But if you react, then you cannot grow. Because you are working under the pressure of other things that is not yourself. Now supposing, as I said, I see these carpets, I know the color and this and that, and I react to it, finished. I will not have any sense of judgment if I react to it. But if I don't react, then I'll know whether these carpets have got vibrations or not. Are they emitting vibrations or not? Now what are these vibrations? That is the love.
So the communication is like this. If you have the light, you can see things. So when you see things, the light is there, and light gives you the perception, gives you the vision to see things. In the same way, when you are enlightened, what happens? That these vibrations start flowing, just like the light. And in that light, you can see things which are good and which are bad. But sometimes we put the same parameters as human beings do. Like you go to some house, a very nice house, very good house. All these things make you very happy. But actually, what about that house? Is it having good vibrations or it's having bad vibrations? Is it worth living there or not? Like the other day they told me they can get a very nice place in Milan, little beyond Milan, on rent, very cheap. I said, why is it so cheap? Immediately I felt the vibrations of the place. I said, did you go and see the vibrations of that place? They went and saw it was all burning. Then they found out that there was a Scientology there for years together. I said, that's not the place where you can live. You have to have a very pure place. Even a hut of a poor man would be better than this comfortable so-called place. So one has to use the vibrations all the time to understand everything that you are doing. In that also it can be misleading. Some people feel vibrations and they tell me, Mother, I felt the vibrations and I felt I should marry this man. I said, you did feel the vibrations? Yes. Yes, I did, very much. And I must marry this man. And when I see the man, I see the booth in him. I said, my God, what sort of vibration this lady has felt about. So in your judgment, what is there? There's no pure knowledge. So see how connected they are. Vibrations, which is love. And also the other thing which you have to have is the knowledge, the pure knowledge, the true knowledge. We can say that pure knowledge and true knowledge is like the energy, like electricity. And the way you feel it, the way you understand it, it exists, that is love. People don't understand also what is the love is. They get mad after someone and say that, Mother, I think that I'm in love with that person. And after 5 days they'll come and say, Mother, no, I won't have anything to do with that person. Why? Because you have not got the pure knowledge. You did not feel the pure knowledge in that person through your vibrations. Now see how connected it is. Like we can say the sun and the sunlight. What is the difference between the two? Sun is there, when sun comes, there is sunlight. So what is the difference? Or we can say the moon and the moonlight. What is the difference? There is no difference in these two things. One is the moon and another is the light. So all these things are very, very confusing, that we don't understand how confused we are about it, and we don't understand how our vibrations can mislead us. Because vibrations are there, all right, but sometimes even if they are missing, just to justify yourself, you will say, we have vibration. And we feel that it's very good, excellent. And later on, you will discover that it's not so. So, even now, when we are realized souls, we should know what is encompassing us, which is around us. What is that which makes us feel that it's all right, it is good, we should have it. Once we start understanding that vibrations of pure knowledge are of a very different nature,
then you are not attached to that person, you are not attached to that family, you are not attached to that country, nothing. But what you feel is the pure vibrations coming to you. This is the point which is very confusing. When you say my vibrations are good, I like those vibrations, and while you jump into the ocean of filth. Many people have asked me, Mother, why is it sometimes we make mistakes? You do not make mistakes. It's your ignorance which is darkness. And that's why whenever you plunge into it, you fall into trouble. So, to understand that our knowledge has to be completely clear. Like in our house, supposing we have a lamp, it's dirty, you cannot get the light. In the same way, if our heart is not clean, especially our heart, if it is not clean, then we start doing things believing that is right, by which we hurt yourself or others. It's a very, very common error in human nature to identify wrong things as right and just to make themselves look such a great, such a divine thing. As I told you now, there are people who want to say divide the country. Simple reason they want to divide. Now they want to divide because they want to have importance. The few people who want their importance will instigate others, tell them, all right, we must have freedom. If we have freedom, we'll have this country for ourselves. Then we can develop ourselves. Or a part of the country which is richer, which is better off, they will think that it's all right, we'll have all the money to ourselves, we'll have everything to ourselves. So they divide. They can divide in the name of religion, in the name of prosperity, whatever it is. But if you divide the country, actually you are facing a big problem. Because you have seen that wherever people divide, they fall into a kind of a dark พรุ่งนี้ฟังต่อนะคะ อยู่ในสมาธิค่ะซึมซับคำสอนค่ะ Let us meditate and absorb her teaching.
ค
Thank you to Shimataji Yores Kundalini and Take Bandan ให้นมัสการคุณแม่นะคะก็ยกพลังทำบันดาลปกป้องจักระค่ะวันนี้วันที่21มีนาคมนะคะก็เป็นวันที่มีความสำคัญกับสหจโยคีค่ะเพราะว่าเป็นวันที่ผู้รู้ของเรานะคะคุณแม่ของเราค่ะแม่สิมาตาจีค่ะเป็นวันเกิดของท่านนะคะท่านคือศรีอดิศักติค่ะแล้วก็ท่านได้ตัดสินใจที่จะลงมาอยู่บนโลกนี้นะคะเพื่อช่วยมนุษย์ที่มีความมืดบอดมีความไม่รู้มีอวิชชาเยอะมากนะคะแล้วก็หลงทางอย่างยิ่งในยุคกะลียุคนี้นะคะท่านก็ได้มาเกิดที่ชินวาราค่ะเป็นเมืองเล็กๆที่อินเดียนะคะอยู่ตอนกลางของอินเดียค่ะในวันที่21มีนาคมปี1923นะคะเพื่อท่านจะทำภารกิจที่สำคัญนะคะก็คือการปลุกกุนดาลินีของมนุษย์ให้มากที่สุดค่ะเพราะว่ายุคนี้ต้องใช้วิธีการที่พิเศษนะคะซึ่งไม่มีใครจะทำได้แล้วนอกจากคุณแม่นะคะท่านก็จึงต้องลงมาทำด้วยตนเองนะคะเพราะว่าอดิชักตินะคะในที่ซีรีส์ก่อนๆที่เราพูดถึงอดิชักติค่ะอดิชักติส่วนหนึ่งของท่านค่ะคือกุนดาลินีในตัวเรานะคะดังนั้นใครจะปลุกกุนดาลินีได้นอกจากอดิชักติก็ต้องเป็นตัวท่านเองนะคะถึงจะทำได้และทำในปริมาณเป็นกลุ่มใหญ่ปริมาณมากไม่ใช่ทีละคนแล้วก็ไม่ได้แบบช้าๆนะคะแบบรวดเร็วแล้วก็มอบอำนาจให้กับโยคีเป็นผู้ปลุกพลังได้ด้วยนะคะไม่มีใครทำได้อีกแล้วนอกจากอดิชักติ แล้วท่านก็ได้เปิดศาสราระนะคะในวันที่5พฤษภาคม1970ค่ะนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของสหจโยคะนะคะท่านทำงานอย่างไรนะคะคือผ่านปรมาจัยทัญญะนะคะหรือว่าไวเบรชันค่ะที่เรารู้สึกอยู่ตอนนี้นะคะที่เราแบมือขึ้นมาเราจะรู้สึกอยู่ทั้งบนศีรษะในตัวเราในจักระในมือแล้วก็รอบๆตัวเราตอนนี้ที่เรารู้สึกนะคะหรืออาจจะเป็น feeling ก็ได้ค่ะเป็นความรู้สึกเป็นอารมณ์ความรู้สึกแต่ปรมาจัยทัญญาหรือ vibration นั่นคืออะไรคือความรักนะคะคือความรักค่ะเหมือนจิตวิญญาณเลยค่ะคือความรักก็คือเป็นพลังของพระเจ้านะคะและความรักนี้มีปัญญาญาณด้วยนะคะไม่ใช่เป็นแค่คลื่นหรือพลังงานที่ปล่อยแผ่ออกมาจากสิ่งต่างๆแต่ว่ามีปัญญาญาณแล้วก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรแค่ไหนอย่างไรกับคนคนไหนหรือกับสิ่งไหนหรือกับธรรมชาตินะเป็นผู้กำหนดทุกอย่างนะคะเรียกว่าฤตัมปรปรักญาคือกำหนดฤดูกาลกำหนดทุกสิ่งในโลกนี้นะคะคุณแม่บอกให้เราซีโรราบต่อไวเบรชันนะคะให้เราวางต่อไวเบรชันคือต่อพลังปรมาจารย์ชัญญานี้เพราะด้วยปัญญาของเรารู้แล้วว่าปรมาจารย์ชัญญานี้ดูแลทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเกิดภัยธรรมชาติเกิดสงครามเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นในโลกค่ะด้วยมีเหตุผลว่าทำไมจึงเกิดเช่นนั้นเป็นไปตามแผนตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้านะคะแต่ไม่ใช่ว่าพระเจ้าต้องการจะทำร้ายมนุษย์นะคะท่านมีแต่ความรักค่ะแต่ว่าบางครั้งแม่ก็อาจจะต้องดุลูกหรืออาจจะต้องตีลูกนิดนึงค่ะด้วยความรักใช่ไหมคะเพื่อจะให้ลูกเนี่ยเติบโตค่ะไม่งั้นมนุษย์จะบางคนอาจจะไม่ยอมเติบโตหรือมนุษย์บางคนไม่สามารถจะเติบโตได้แล้วอาจจะต้องจบจบชีวิตนี้ลงนะคะจบชาติภพนี้ลงแล้วไปเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะปรมาจัยทัญญาก็จะทำงานกับมนุษย์ในระดับต่างๆกันนะคะแม่บอกว่าตอนแรกท่านคิดว่า
พอแค่พลังตื่นแล้วทุกคนก็เท่ากันหมด แต่จริงๆแล้วท่านพบว่าปรมาจารย์จะมีผล หรือเรียกว่าสติของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีผลกับมนุษย์แต่ละคน ตามระดับความลึกของคนคนนั้นด้วยนะคะ ความลึกความเชื่อมต่อของคนคนนั้นนะคะ และคนคนนั้นต้องซีโรราบต่อพลังนี้คือไม่รีแอคนะคะ เราจะอยู่ในกระแสของพลังศักดิ์สิทธิ์ต้องไม่รีแอคค่ะ เมื่อไหร่เรารีแอคมันจะผิดเพี้ยนไปนะคะ อย่างเช่น อันนี้เราเห็นอยู่เนี่ยค่ะทำไมคนถึงโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีโยคีเช็คไวเบรชันแล้วไวเบรชันดีนะคะก็อาจก็ลงทุนไปกับคนคนนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ปรากฏว่าโดนหลอกนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเรารีแอคค่ะ พอเราเห็นผลประโยชน์นะคะเห็นโฆษณาแล้วเราก็รีแอคคือใช้อีโก้ใช้เงื่อนไขของเรารีแอคนะคะ พอรีแอคปุ๊บการรับรู้ของเรามันจะเพี้ยนเลยค่ะ เหมือนผ้าขาวที่มันไม่ขาวแล้วมันไม่รับรู้ภาพตามความเป็นจริงนะมันมีสิ่งอื่นมีภาพอื่นฉายเข้ามาทับมาเกี่ยวข้องนะทำให้บิดเบือนไปนะคะ เราก็เลยโดนหลอกเป็นบทเรียนไปนะคะ ดังนั้นต้องระวังให้ดีค่ะการจะใช้ vibration ตัดสินสิ่งใดค่ะ ตัวเราจะต้องมั่นใจว่าเราอยู่ในความรู้ที่บริสุทธิ์จริงๆ คือ ไม่ปรุงแต่งไม่ react นะคะ ไม่มีอีโก้ไม่มีเงื่อนไขเข้ามานะคะ รับรู้ตามนั้นซีโรราบตามนั้นจริงๆซีโรราบจริงๆนะคะบริสุทธิ์จริงๆนั้นคุณแม่ให้เรา depend on vibration นะคะ แต่การรับรู้ vibration ของเราก็จะต้องตรงด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังกันต่อนะคะ นี่ก็เป็นทอล์กที่สำคัญนะคะ วันนี้ก็เราอาจจะสัมผัสได้ว่า vibration ดีแล้วก็งดงามเป็นพิเศษนะคะ สมาธิก็นิ่งเป็นพิเศษค่ะ วันนี้เป็นพรจากท่านค่ะ เป็นวันที่4อดิศักติลงมาบนโลกมนุษย์นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ 5:50 ค่ะ เจชิน